Right. Right. Up. Y. After. Ayusin mo. Pangit naman ng... Anong tel? Ayusin mo. Big cat. Car. They give. Anong number? After. Oh, next. B. B. 7. B. Next. Can't. Next. Do. Next. Ay. Kala ko next. Next pa din Next pa ako ah. eh. Next pa din ah. Next. Go, go, go. Do. Next. Fun. Phone naman yan. Phone. Phone. Next. Her. Ha? Her. Next. Hair? Ayusin mo ah. Hair? Pasmado. Ima na. Ayusin mo kasi ah. Ayusin mo ah. Pag hindi ko mabasa ng maayos. Hen. Han. Wrong na yan. Next. Old. Next. Tell. Next. Will. Will. Idea. Well. Well. Yes, Next. An. Next. All. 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 Hmm. All. Hmm. All. Ano all? Concentrate. Sabi ko all. Hindi ko sinabing old. Sabi ko all. All. Sure ka? Nasa binasa mo yan? Next. Big. Oh, baba ang paa. Big. Next. Car. Next day. Next. Give. Next. Pangalan. Siyempre. Sino yan? Karabaw. Karabaw. Baw-baw. Baho. Si mabaho. Di naliligo. Ayaw maligo, binato ng tabo. Binato ng ugoy. Yung binato ng ugoy. I know swimming. I know swimming.